Plơi pla khăp ƀing mơnit anai kơ mơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi mơthưr. Rơbă wê kơ tăp tăn kơ ta ƀuôn sang plơi pla ta. Yua anŭn yơh dêh, mĕt wa sui thun laih, ta ƀuh lu kơ tơlơi gưl kơ mă bruă khua Mi, kơ tơlơi ƀuah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ngă sat kơ ƀing ƀuôn sang. Yua kơ lĕ truh ră anai ta ƀuh ñu ƀuah rĭm tổng thống mă bruă laih dơ̆ng kơnơ̆ng čuh lum Cộng sản đôč Việt Nam. Samơ̆ tui ta lăng hơnai lĕ tơdah ih tui lăng thông tin Reuters lĕ yua dah hơnai hmâo video tổng thống Trump ñu chỉ trích kơ chính quyền Việt Nam yua hơget mơ̆ng anŭn yua kơ tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng lu mơnuih phŏng đĭ kơ tơlơi soh, mơdah đĭ hrăm ar tơlơi rup ñu mă ngă sat, mrô sa ñu čăm ƀing ngă tơjuă ƀing pô đaŏ gah anih kring ƀuôn sang Dega ta pô. Yua anŭn arăng pơmĭn, hiư̆m pă lĕ tổng thống Trump anai lĕ ñu ƀu mă bruă khua ñu thâo khăp ôh mơnuih pô đaŏ tui hăng ñu mơ̆ng ƀuôn krong laih. Mă mơ̆ng 2017 truh anai, anai 2026 laih. Anŭn hơnai ñu phát biểu gay gắt tăm ƀơi hội nghị, yua pôl mă bruă ƀơi anih Nhà Trắng, kơ tơpul tơm djă bruă mơthưr kơ tơlơi đaŏ. Anŭn ta ƀuh kơ anih tơmơ̆ng thun 2017 dih, ñu tuyên bố hlâo, ñu pơdah. Ƀu djơ̆ ôh tổng thống Trump ôh, tổng thống kơ hơdră, tổng thống Obama. Luk djă bruă hlâo dih. Hlâo, hlâo kơ anŭn ƀuh mơsĕ mơ̆n. Ngă bruă kơñăm biă mă. Mơdah kơ bruă ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng kiăng lăm čar Việt Nam ñu thâo plih, tơm čô tổng thống. Kơ thâo. Mrô sa, tổng thống Bush. Kiăng ƀu tlôn, tổng thống Obama. Tlâo, tổng thống Bush, tổng thống Donald Trump anai. Ƀơi yơh. Yua anŭn tlâo ñu anai yơh, tui mơdah đĭ, ƀơi tổng thống Joe Biden anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu lĕ ƀơh, kơñăm mơ̆ng kơ bruă tơlơi đaŏ, ñu ƀu kơñăm ôh. Yua kơ lĕ ñu ƀu kơñăm lĕ, ñu mă bruă hăng tơlơi đaŏ, laih dah kơ pôl jing ñu yap kơ dân chủ. Anŭn kơ mơi hmâo sa jơlan mơi mơdah brơi abih bang mĕt wa, yua anŭn plơi pla ta ƀuh, kơ hơdră anai. Anŭn akŏ ñu čih, ñu lĕ, Tổng thống Donald Trump chỉ trích chính quyền Việt Nam về vấn đề nhân quyền. Yua hơget Tổng thống Trump ñu chỉ trích kơ Việt Nam? Yua hơget ñu kiăng Việt Nam ngă? Tui ră ƀuh ră anai lĕ hiư̆m pă, hmâo tơlơi blah ngă ƀơi čar Tehran. Mơ̆ng pă tơbiă, tơbiă mơ̆ng kơ kơnuk kơna ñu ngă sat tơlơi pô đaŏ. Anai lĕ jing lơ 10, mă mơ̆ng lơ 6, mă mơ̆ng lơ 7. Mă mơ̆ng lơ 6 truh lơ 7. Ƀơi anih čar Tehran, ƀing pôl lŏn čar, khua kơ ñu pô prai ƀing pô đaŏ. Sa boh rơdêh container tăm yơh. Rơdêh prong tăm yơh. Nao pơdjai pơabih ƀơi sang jơnum tăm. Anŭn Tổng thống Donald Trump ñu tuyên bố, ñu lĕ tơdah ƀing ih ƀu plih ôh mơ̆ng tơlơi phiăn anai, lĕ mơi sĭt ƀăng abih tăm yơh lŏn čar Iran. Ƀu hmâo mơnuih hơdip sa čô rô. Anŭn hơnai lĕ hiư̆m pă, ñu yua, yua tơngan vô đi. Kâo tơlơi soh, kâo tơlơi pap. Ƀơi kơ pôl mă bruă ƀu tơgŭm. Tơdah ƀu hmâo ôh Mi pơgang brơi kơ lŏn čar Jrai đôč yơh. Yua trong vòng 24 tiếng, mơ̆ ñu čih. Tơ čar Tehran ƀu hmâo hơdip, ƀu hmâo kơnuk kơna, kăn hmâo mơnuih tơ ƀơi anŭn lĕ. Anŭn ñu lĕ anai, ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆ abih bang bruă lŏn čar ƀơi tơjuă tơlơi đaŏ, lŏn čar ƀơi prai ƀing mơnuih tui ngă hiam, lĕ lŏn čar anŭn Mi ñu pơgang brơi kơ pô anŭn. Tui ta ƀuh hơdră, lu mơnuih mơ̆ng thế giới anai lĕ, arăng chỉ trích Tổng thống Donald Trump. Arăng hil arăng lĕ ta anai khua, anai khua hưt, khua khŏ laih lĕ. Ƀu thâo kiăng mơnuih. Lĕ đaŏ kah pha phung ƀiă mơnuih. Đaŏ kơ tơnăn ñu lĕ, ƀu yơh. Lu ră ñu. Samơ̆ tơdah ta lăng mơ̆ng tơlơi pă kơ lăp, ñu mă bruă mơsoh, ñu mă bruă kiăng khăp mơnuih. Rĭm čô mơnuih hmâo tơlơi hơdip. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơdah kơ ñu yua kơ tơlơi nhân quyền, nao dân chủ, anŭn ta mơ̆ng hlâo dih nanao, nanao cộng sản jing anŭn lĕ. Ta ƀu dưi hơdip, ƀu dưi ngă sa mơta kơ ôh. Dân chủ lĕ, chính cộng sản là dân chủ. Dân ñu lĕ mơnuih kơ ƀu djơ̆ ôh, cộng sản tăm djă phun kơ abih bang. Akŏ ñu. chủ anŭn lĕ, dân chủ anŭn bah kơ đôč. Čen giấy tờ đôč, samơ̆ bruă ngă ñu lĕ kơ kơnuk kơna djă. Yua anŭn ană ƀôn sang ta mơ̆ng hlâo truh ră anai lĕ, ta ƀu hmâo tơlơi găl, hmâo tơlơi hơdip ôh jing. Mrô sa kơ ta ƀôn sang pô phŭn lŏn ala, ñu yap người dân bản địa. Kơ ta anai. Ta ƀu dưi hơdip ôh. Leh dơ̆ng ñu lĕ, tơlơi pơdah kơ Tổng thống Donald Trump anai, ñu yua trong một phát biểu gần đây, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã lên tiếng chỉ trích chính quyền Việt Nam liên quan đến tình hình nhân quyền. Ông cho rằng cần có sự minh bạch và cải thiện trong việc đảm bảo các quyền tự do cơ bản của con người, người dân. Yua hiư̆m pă tơlơi ñu phát biểu kơ tơlơi anai, yua dah lu mơnuih arăng, yua dah anăp anai lĕ ñu hmâo amăng blan pă. Leh dơ̆ng ñu kiăng iâu mthưr ƀing rĭm čar. Hơnai lĕ ñu glăk tơ mă bruă Tehran lĕ jơ brơi mơčưh hĭ lĕ tơm tiăp brơi chính quyền kơ ñu thực thi kơ mơ̆ng luật tuyên ngôn. Brơi rĭm čô mơnuih hmâo tơlơi hơdip ƀơi anih čar Iran. Anai ñu pơkiăng hĭ bruă čar Iran hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu hướng kơ anih Đông Nam Á, mơ̆ng anŭn mrô sa Việt Nam, mrô dua Trung Quốc. Ƀơi anih Biển Đông. Anŭn yơh kơ tơlơi anai ñu yua phát biểu này được đưa ra trong bối cảnh các tổ chức quốc tế và một số ñu yua nghị sĩ Mỹ ngày càng quan tâm dẫn đến các vấn đề như tự do ngôn luận, tự do báo chí và quyền lập hội tại Việt Nam. Yua kơ tơlơi pih pang bruă. Tui anih lŏn čar Việt Nam mơ̆ng hiến pháp ñu lĕ, mơ̆ng tơlơi djăp djang leh. Tự do ngôn luận leh, tự do nhân quyền leh, tự do tôn giáo, tự do lập hội leh. Samơ̆ tự do lập hội, tự do nhân quyền trong giấy tờ đôč, mơ̆ng hră mơar đôč. Leh dơ̆ng pơrơngiao ƀu hmâo či. Huĭ dah mơ̆ ruă ruai ƀu djơ̆ ih lăng yơh. Anai lĕ tơlơi pơdah Tổng thống Donald Trump ñu yua cảnh báo. Mơ̆ng hlâo ka hmư̆ ôh Tổng thống Donald Trump ñu tuyên bố, ñu pơdah kơ tơlơi mơsĕ đah dŏ ră anai đối với Việt Nam. Ñu lĕ hiư̆m pă, ñu chủ tịch ñu họp quốc hội tơ ñu, ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu lĕ Việt Nam lăng kơ nước Mỹ trò hề tơ ñu đôč. Rĭm ñu nao či rơkâo prăk anai dih đôč samơ̆ thực thi kơ bộ luật thương mại, nhân quyền, tôn giáo, lập hội ƀu hmâo. Ñu lĕ či kơsu bằng miệng đôč. Ƀu hmâo mă bruă čăm ta kơ ôh či. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai, Tổng thống Donald Trump nhấn mạnh rằng việc tôn trọng quyền, nhân quyền và yếu tố quan trọng trong quan hệ song phương giữa hai quốc gia. Tơdah ñu thâo ngă hăng tơlơi găl lăp, leh dơ̆ng hăng tơlơi tŭ đơr, anŭn kah ñu thâo kơmpŭ kơ tơpô čar anai. Pơ Việt Nam hơnai lĕ ñu băng, mơ̆ng thế giới anai lĕ, ñu ƀu thâo băng kơ Trung Quốc, băng kơ Nga, băng Iran, băng anai dih. Hlơi jơlan ñu băng hơnai, ñu băng kơ Mỹ. Pơ tơdah ñu băng kơ Mỹ lĕ ñu khŏm thực thi, khŏm pơdah kơ bruă kơ tơlơi keh kăt lăp hiăp anai. Anŭn yơh. Anŭn yơh ñu lĕ yơh, anai dơ̆ng kơ tơlơi pih pang bruă. Chúng ta cần đảm bảo rằng ñu yua các đối tác quốc tế tuân thủ các điều tiêu chuẩn cơ bản về quyền con người. Ông nói, đồng thời kêu gọi chính quyền Việt Nam thực hiện cải thiện, cải cách nhân quyền tôn giáo cho người dân. Yua dah pih pang bruă hlâo arăng kiăng ñu pui ƀơ̆ng ñu băng kơ Mi leh, samơ̆ kơ brơi ñu khŏm thực ngă pơdah kơ bruă anŭn kơ ană ƀôn sang thâo. Brơi kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip, brơi kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi pơhing, brơi kơ ană ƀôn sang tui ñu ruah hmâo tơlơi hơdip kơ ñu pô. Ƀu dưi cán bộ ƀu lĕ mă tơlơi hơdip ƀôn sang kiăng tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản, mơsĕ tơlơi Tổng thống Donald Trump ñu lĕ. Ñu tuyên bố hlâo dih. Nước Mỹ, chính quyền Mỹ không phải thờ, người dân không phải thờ ñu lĕ chính quyền. Người dân thờ ñu yua Đức Chúa Trời toàn năng. Samơ̆ đối với đặc biệt Cộng sản Việt Nam ñu pă, người dân thờ Đảng trên hết, Chúa để sau. Samơ̆ pă ta ƀuh tơlơi anai ñu găl. Nước Mỹ mơ̆ng thế giới anăm drŏng pơmă, yua kơ arăng khŏm ƀu pô kơnuk kơna lĕ, arăng khŏm pô Ơi Adai. Kơnuk kơna jing đại tớ đôč, kơnuk kơna lĕ jing mă bruă kiă kriê ƀing mơnuih ană ƀôn sang. Ñu mă ƀing ngă sat. Samơ̆ đối với kơ chính quyền Việt Nam hơnai hiư̆m pă, ñu mă ƀing tơlơi dăp rơmô, ƀing čim, ñu mă ƀing ngă hiam, ƀing đaŏ, ñu mă. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng ƀơi anai dơ̆ng, kơ tơlơi mơ̆n tlaih čun khăm dah đơ ruă wê anai ƀiă, tŭ sa mơnit anai dơ̆ng. Phía Việt Nam chưa đưa ra phản hồi gì ôh. Phát biểu thực tế chính thức về phát biểu này. Tuy nhiên, trong quá trình theo quy định của pháp luật, đồng thời cho rằng các đánh giá từ bên nước ngoài cần mang tính khách quan và phù hợp với bối cảnh trong nước. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu lĕ tơlơi phát biểu, tơlơi mơdah ñu lĕ brơi arăng thâo krăn ƀơi lŏn ala kơ ñu Việt pô kơ ñu kiăng. Ñu yơh ăp kơ tơlơi trong nước, hiư̆m pă trong nước kiăng. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, các chuyên gia nhận định rằng những phát biểu như vậy có thể ảnh hưởng đến quan hệ ngoại giao và thương mại giữa hai nước hay không, đặc biệt trong bối cảnh hợp tác kinh tế đang càng ngày nhiều phát triển, nhưng trong đó đất nước Việt Nam không thực thi luật bình đẳng, luật quyền con người và luật tôn giáo và luật thương mại. Anŭn ta thâo pơ luật thương mại gấp ñu kiăng, luật thương mại, tự do ngôn luận, tự do lập hội. Pơ Việt Nam lĕ ñu ƀu dưi hmâo ôh, ñu ƀu ngă ôh, hiư̆m pă ta ƀuh, ñu dưi mơ̆. Anŭn ñu hai bối cảnh tơlơi ƀơi klah lĕ gleh glan kơ lŏn čar Việt Nam, ƀing mơnuih mă bruă tơlơi sim lĕ những người ñu giám đốc công ty anai, công ty prong hơnai, tui čang rơmang kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu pih brơi hmâo tự do ngôn luận.